Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün ilk olarak çok ama çok önemli bir konu başlığına uzanıyoruz. TUSAŞ Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Demiroğlu dün basın mensuplarıyla Ankara'daki TUSAŞ'ın Kahramanmaraş tesislerinde bir araya gelmişti. Ve bu toplantıda açıkçası merak edilen TUSAŞ'a dair ne varsa her şeyi baştan sona cevaplandırdı Mehmet Demiroğlu. Bugün ilk olarak da özellikle de Milli Muharip Uçağı Kaan'ın üretim süreci, Hürjet, Hürkuş, bunların hepsine dair yapmış olduğu açıklamalardan öne çıkan detayları kenara köşeye not etmiştim. Onları sizlerle paylaşacağım. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Mehmet Demiroğlu'nun açıklamalarındaki her bir detay açıkçası bir müjde niteliğindeydi. Mehmet Demiroğlu'nun açıklamalarından öne çıkan detaylar şu şekildeydi. İlk olarak dedi ki 2027 yılında Hürjet teslimatları başlıyor. 2028'de İspanya ihracat hedefleniyor. NATO'nun eğitim uçağı olarak kabul edilmesi için İspanya'nın kapısını aralaması bekleniyor demişti. Milli Muharip Uçak Kaan'daki son durum ne? Herkes tarafından merak ediliyor ya. Dedi ki bu konuya dair: Kaan Milli Muharip Uçak projesinde 2025-2026'da ikinci ve üçüncü prototip uçuşa çıkacak. Seri teslimatlar ise 2028 ve 2029'dan itibaren başlayacak dedi. Anka 3'ün de 2026 yılında seri üretime geçeceğini, ilk teslimatların 2026 sonu veyahut da 2027 başında olacağını duyurmuştu. Aksongur'un 40.000 fit irtifaya yerli PD-170 motorla çıkmasının da altını çizmekteydi Mehmet Demiroğlu. Bu olay dizel motorda önemli bir başarı diye ekledi. Ayrıca TUSAŞ'ın özellikle de ekonomik durumundan da kısaca bahsetmişti. Dedi ki 2024 ciromuz 3 milyar dolar, 2025 hedefi 4,3 milyar dolar, 2034'te de 12 milyar dolarlık büyük bir hedef konuldu demekteydi. Toplam üretim hedefleri özellikle de bugünün en konuşulan aslında açıklamalarının başındaydı. Şu an infografikte karşınızda kıymetli dostlar, 500 adet Kaan, Hürjet, Hürkuş. Bunlar üretilecek. Devamında bitti mi? Bitmedi. 350'den fazla helikopter, Gökbey ve Atak helikopterlerimiz ve son olarak da 600'e yakın insan hava aracımız da 2034 yılına kadar Allah izin verirse TUSAŞ tarafından üretilecek. Servis ise yedek parça açılımı. TUSAŞ'ın en büyük büyüme alanlarından bir tanesi bu alan olacak dedi. Servis ve yedek parça. Belki de 5 yıl içerisinde en fazla ciro buradan sağlanacak demişti. 125 tane proje tamamlandı. 330 proje devam ediyor. Yılda 1 milyar dolar Türkiye'de kalıyor diye Mehmet Demiroğlu'nun açıklamalarından öne çıkan detaylar, en azından benim dikkatimi çekenler bu şekildeydi. Nasıl ama şöyle keyfiniz eminim ki yerine gelmiştir. Çünkü ben sizlere haberi aktarırken dahi için böyle kıpır kıpır oldu. Mehmet Demiroğlu ayrıca mesela Hürjet'in motorunda da bugün yarın artık güzel bir haber gelir dedi. Bizim belli başlı asla vazgeçemediğimiz durumlar var diyor, bizim zorunluluklarımız. Onlardan bir tanesi Kaan'ı yapacağız diyor. Kaan'ın motorunu yapacağız. Devamında aynı şey Hürjet için de geçerli. Hepsini yapacağız, edeceğiz. Daha sonrasında motorlarını da halledeceğiz diye eklemişti. Tabii şimdi kıymetli dostlar, dedik ya 2034 yılına kadar işte 500'den fazla uçak, Kaan, Hürjet, Hürkuş, devamında 350'den fazla helikopter, 600 tane insan hava aracı. Tabii özellikle TUSAŞ'tan gelen bu açıklamaları biz can kulağıyla dinledik ama belki de bizden daha fazla can kulağıyla dinleyen bir kesim vardı. Tahmin ettiniz, Yunanlılar. Çünkü niye? Bu yapılan araç gereçler aslında bundan sonraki süreçte bizzat Yunanistan'ı ilgilendiriyor. Yunanlar da bunu bildiğinden dolayı kıymetli dostlar, bugün sabah saatlerinde Mehmet Demiroğlu'nun açıklamaları sonrasında aynen görmüş olduğunuz başlığı atmışlardı. Türkiye seri uçak üretimine başlıyor 2034'e kadar. Yunanistan olarak biz ne yapacağız diyorlardı. Siz ne yapacaksınız? Yapacağınız şey çok basit. Türkiye ile arayı iyi tutacaksınız. Saçma sapan sebeplerden, yok bilmem 12 deniz miline çıkartacağız deniz yetki alanları falan filan, yok bilmem oraya buraya kablo düşeceğiz derseniz Türkiye'nin seri üretilen uçak kapasitesinden siz de nasibinizi alırsınız. Artık bu haber tam bir böyle balyoz etkisi yaratmıştır, ondan eminim, ama şu son günlerde Yunanların sığınmış olduğu tek bir liman kalmıştı. Fransızlardan istediğini pek son dönemde alamayan. Çünkü niye? Fransızlar açık bu şekilde, özellikle Eurofighter satışındaki süreç demiyorum, Meteor füzelerinin Türkiye'ye satılmasının kabul edilmesi Fransa tarafından İngilizlerin iknasıyla Yunanlara çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmıştı. Yunanlılar Fransız
Finanslardan istediğini alamayınca son dönemde bileceğiniz üzere rotayı kime çevirdi? Hindistan'a çevirdi. Saçma sapan her gün Yunan basınında Hintli generaller çıkartıyorlar. Alın mesela benim dikkatimi çekti. Pek haber değeri yok ama hani ha birazcık morali bozuk olan varsa aranızda gülsün ve kendine gelsin diye bu haberi aktarıyorum. Kıymetli dostlar, görmüş olacağınız üzere bir tane Hintli general Yunan basınından Direktus'a konuşmuş. Demiş ki Hintli general Direktus'ta Yunanistan'ı yalnız bırakmayacağız. Türkiye sizi kışkırtıyor. Rafael'in düşmesi yok. Size Brahmos'u vereceğiz. Ne? Duydunuz mu? Rafael düşmesi yok. Size Brahmos'u vereceğiz. Hintli general, haberin içerisi tam komedi. Anlatmayacağım bile, kısa keseyim. Hintli general diyor ki Pakistanlılar hiçbir şekilde Rafael falan düşürmedi. Tamamıyla asparagas, sağdan soldan uydurma bilgiler diyor Hintli general. Ve size de Brahmos'u vereceğiz. Yunanistan Adalar Denizi bölgesinde rahat hareket edecek Türklere karşı demiş. Yani Rafael düşmediyse özellikle de harekatın böyle en sıcak anlarında Pakistan topraklarında görülen Rafael kalıntıları neydi? Yani seri numarasına kadar çok net bir şekilde Rafael'in düştüğü belliydi. Yunanlar Hintlilerin çok ortak noktası var. Körler, sağırlar, birbirine ağırlar. Aynı bu mevzu. Tüm dünyanın görmüş olduğu şeyi Hintli general yalanlıyor. Bunlar da yazık garibim. Dayanacak başka dalları mı kaldı? Rafael falan düşmedi işte. Her şey iyi güzel falan filan deyip süreci geçiştirme derdindeler. İkinci konu başlığımızda bir Almanya'ya gitmek isteyeceğim. Almanya'da çok önemli bir Türk savunma sanayi atılımı gerçekleştirildi bugün. Neden bahsediyorum? Bileceğiniz üzere Almanya'daki Türk nüfus hepinizin malumu. Hatta bu videoyu yakından takip eden, bizleri yakından takip eden kıymetli dostlarımızın da birçoğu Almanya'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımız. Kıymetli dostlar, işte tam da bu alanda Savunma Sanayi Başkanlığımız bugün harekete geçti. Almanya'daki Türkiye Büyükelçiliği'nde özellikle de Almanya'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza yönelik Türk Büyükelçiliği'nde toplandı ve gelin Türk savunma sanayisine hep birlikte yardımcı olun ve hep birlikte ülkemizin gelişimine katkı sağlayalım diye önemli bir sunum gerçekleştirilmişti. Sunumu da bizzat Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Karataş yapmıştı. Şu son dönem Alman savunma sanayi ekosisteminden bahsetmiyorum. Almanya'nın sivil sanayi yatırımları bile berbat bir duruma düşmüşken, yani hangi birinden bahsedelim? Almanların o köklü otomotiv firmalarının fabrikalarındaki kapanmalara mı? İş güçlerini yavaş yavaş azaltmalarından mı? Nelerden bahsedelim? Ve gerçekten de Almanya'nın içerisinde çok güzel görevlerde bulunmuş olan yetişmiş Türk nesil bulunmakta. Ayrıca Almanya'da çok iyi eğitim görmüş, yazılım anlamında gerek veyahut da yapay zeka anlamında insan sistemlerde çok iyi eğitim görmüş olan gençler bulunmakta. İşte o gençler Almanya'nın zaten şu an açıkçası tam bir çöküş dönemine giren sanayi endüstrisinden çıkartılıp hızla gün be gün yükselişe geçen Türk savunma sanayisi endüstrisine kazandırılacak. Valla eskisi gibi değiliz. Bileceğiniz üzere benim akranlarım şu an yani mühendis olarak başlamıştır işe. 2-3 yıllıktır mühendistir. Fakat şunu belirteyim, benim akranlarım yani gidip de yurt dışındaki bir firmada çalışmak istemiyor. Hepsinin aslında ortak bir gayesi var. İşte kariyer kapısı olsun veyahut da işte savunma sanayinin özellikle de yeni gençleri işe alma programları var ya, hepsi onları takip ediyor. Hepsinin tek bir derdi var. Türkiye'nin savunma sanayi firmalarında bir çalışan olabilmek. Yani eskisi gibi yurt dışına kaptırır mıyız falan filan, özellikle savunma sanayi anlamında diğer sektörleri ben bilmem, araştırmadım ama savunma sanayi anlamındaki firmalarımız o kadar güçlü ki, yerli firmalarımız. Zaten Türk gençleri mesela adamın kafada mesela şu geçiyor. Ya diyor Baykar'a gireyim veyahut da TUSAŞ'a gireyim işte. Yarın bir gün diyor Amerika'da yaşayacağım mı? Ben diyorum hani ona, oğlum ne yapacaksın Amerika'da, ama kafaya koymuş. Onu tutamazsınız. Ya diyor şimdi Baykar TUSAŞ çalışırsam ben diyor Boeing'de veyahut da Airbus'ta çok güzel işe girerim diyor. Adam yani zaten CV'sinde Türk şirketlerini çok güçlü olarak görüyor. Gönül ister hepsi kalsın etsin ama yani dışarıda bir hayat planlayan kişi de dediğim gibi tasvip etmiyorum ama Türk şirketlerinde çalışmak zorunda gibi bir olay oluştu şu an. Devamında şimdi sosyal medyada gezerken kıymetli dostlar benim karşıma çok dikkat çekici bir kısa video çıktı. Kısa video bizzat Ukrayna-Rusya savaşında savaş sahasından çekilmişti. İsterseniz ilk bir kısa içeriğimiz karşımıza gelsin. Daha sonrasında bu konuya dair bugün kendi fikirlerimi belirtmek isteyeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz bu FPV drone Rusların mühimmat taşıyan bir FPV drone'uydu. Kıymetli dostlar, bozuldu mu bu drone falan filan demeyin. Bu drone yerde avını bekliyor. Nasıl avını bekliyor? Görmüş olacağınız üzere bir karayolunda resmen Ruslar FPV drone'la
pusu atmışlar ve daha sonrasında Ukraynalı askerler geçtiği esnada drone bir anda karayolundan havalanıyor ve görmüş olacağınız üzere bu şekilde operasyonunu icra ediyor. Size bir şey diyeyim mi? Asıl en büyük tehlike bundan sonraki süreçte nükleeri falan geçin ha. Nükleer füze bambaşka bir olaydır. Nükleeri birisi kullanırsa dünyanın felakete gireceğini, öyle bir sürecin başlayacağını herkes bilir. Ondan dolayı nükleer sadece caydırıcılıktır. Ama bu yani illallah ettirecek FPV dronlar en ufak bir çatışmalarında dahi bundan sonraki dönemde takır takır kullanılacak. Şimdi sizlere şunu diyeyim. Özellikle de beni biliyorsunuz yani Ukrayna-Rusya savaşı başladığı andan itibaren tüm FPV drone videolarının neredeyse hepsini izlemişimdir. Topluluk kurallarından dolayı çoğunu burada paylaşamıyoruz bile ama yani şu an size olayı özetleyeyim. İki tarafa da baktığımızda gerek Ukrayna gerek Rusya tüm zayiatların neredeyse %70'ini 80'ini FPV dronlar gerçekleştirmiş. İnanabiliyor musunuz? Yani balistik füzeler, işte jetler, Su-35'ler, F-16'lar bunları falan şu an geçti. Zırhlı araçlar rahatlıkla gezemiyor bile. Güvenli bir koridor varsa fileden ancak oradan başka yerlere transfer gerçekleştirebiliyorsunuz zırhlı araçlarınızı. Yoksa niye? Yoksa bu FPV'ler görmüş olacağınız üzere şu pusu olayına bakar mısınız? Bunları nasıl engelleyeceksiniz? Elektronik harp ilk başta denendi. Elektronik harp evet kullanıldı ama son dönemde bir de karşımıza fiber optik kablolu diye bir bela çıktı bu FPV'lerde ve fiber optik kablolar yaklaşık 10-15 kilometrelik bölgelerde rahat bir şekilde hareket ediyor ve bunları engellemek yani elektronik harple veyahut da GPS sinyal karıştırmayla bunlar engellenemiyor. Çünkü niye zaten bağlantı kablo üzerinden gerçekleştiriyor. Ne yapacaksınız? Ancak fiziksel olarak engellersiniz. Ya işte pompalıyla vurursunuz veya lazer sistemleriyle radar onu cismi algılar öyle vurursunuz. Ayrıca birazcık da verilerden gidelim. Ukrayna-Rusya savaşında 2024 yılında Ukraynalılar 1,2 milyon FPV drone tedarik etmiş 2024 yılında. Devamında Ruslar da buna karşılık 1,4 milyon FPV drone kendisine üretmiş. 2025 yılı planları ise daha da ilginç. Ukraynalılar yaklaşık 4,5 milyon FPV drone tedarik etmeyi planlamaktaymış. Yanlış duymadınız, 4,5 milyon. Ruslar da yine günlük 4000 FPV drone üretmekteymiş şu an. Yani mevzunun ciddiyetini lütfen anlayalım. Türk firmalarına baktım, 3-4 tane firma özellikle de fiber optik kablolu dronlar konusunda güzel çalışmalar yapıyor. Türk şirketleri de 10-15 kilometrelik menzile ulaşmış durumda. Onların haberini aldım ama özellikle de size şunu diyeyim. Yakın bir harp mi yaşanacak? Yani 10-15 kilometrelik bir bölgede, mesafede harp mi yaşanacak? Sadece siz şu an FPV dronlarla uğraşıyorsunuz. Yani onu net bir şekilde söyleyeyim ve kurtuluş gerçekten de çok ama çok zor. Ben bugün çok önemli önerilerde de bulunmak isteyeceğim. Bir kamuoyu oluşur belki, bilmiyorum ama şimdi kıymetli dostlar, FPV dronlar bu kadar etkili, hepimiz kabul ettik değil mi? Size şunu diyeyim. Türkiye olarak bu süreci çok erken bir şekilde yakalamak durumundayız. Sadece FPV drone üretim kapasitemizin artması yeterli olmuyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben sizlere söyleyeyim. Örnek veriyorum. Geçtiğimiz gün Kargo 2 tanıtılı değil mi? 10 numara 5 yıldız bir insansız hava aracıydı FPV. Kıymetli dostlar, bir tane takipçimiz aşağıya yazmıştı hatta. Mobil oyunu yapılsın bunun diye. Kargo 2'yi mobil bir oyundan kullanmaya çalışalım. Ellerde joystick. Gencinden yaşlısına. Herkese şart bu. Vallahi yani böyle bir işte şu yaşlar öğrensin, şunlar öyle bir durum yok. Bu memlekette aynı böyle araç ehliyeti almak gibi zorunlu bir hale gelmeli. Bu işin şakası yok. Ben sizlere söyleyeyim yani. Devamında bu FPV drone kullanımı konusunda okullarda ders dahi verilmeli. Bizim yeni nesilimizin hepsinin ve şu an bizim kuşakta dahil olmak üzere hepsi böyle takır takır FPV drone kullanmalı. Bu konuda kesinlikle bizim Türkiye olarak geç kalmamamız lazım. Yani bu işin şakası yok. Sadece piyade zayiatlarından bahsetmiyorum. Milyon dolarlık kara araçları, zırhlı araçlar FPV dronlarla çat diye etkisiz hale getiriliyor. Devamında sosyal medya haberlerimize gidelim mi kısaca? Rusya Devlet Haber Ajansı TASS duyurdu. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 26-27 Mayıs tarihlerinde Rusya'yı ziyaret edecek diye bir haber girmişti bugün öğle saatlerinde. Eğer ki haber doğruysa 26-27 Mayıs tarihlerinde Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan Rusya'da olacak. Hemen devamında bugün Bayraktar Kızılelmamız yine test uçuşlarına devam
devam etti. Kızıl Elma prototip 4'ümüz Afterburner destekli kalkışla aerodinamik sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Bu test uçağın uçuş karakteristiklerini geliştirmek adına önemli bir adım olarak görülüyor. İsrail basınına gideceğiz. İsrail basından El Hades diyor ki eski Suriye rejimi son günlerinde Ruslar aracılığıyla bizimle barış anlaşması yapmaya çalıştı ancak reddettik. Türkiye'nin himayesinde Suriye'deki yeni yönetimin temsilcileriyle yapılan görüşmeler olumlu geçti. Suriye konusunda Türkiye ile birçok konuda anlaştık. Sadece bazı detaylar kaldı. Washington, Türkiye ile aramızdaki anlaşmayı başarılı kılmak için çalıştı ve konuşlanma bölgelerimizi aşmamamızı istedi diye İsrail basını bu şekilde haberini sonlandırmıştı. Sanmayın ki İsrail ne oldu hayırdır bir anda işte Türkiye ile hemen orta yolu bulmaya çalıştı. Suriye'nin yeni yönetimiyle arayı işte iyi tutmaya çalıştı. Bunun sebebi basit. Ben önceki videolarda da dedim. Trump'tan yiyeceği azarı yedi Netanyahu. Benim işime karışmayı yapıştırdı Trump buna. Daha sonrasında ne yaptı? Otomatikman geri vitese taktı ve yani şu an Suriye sahasındaki durum tam da Türkiye'nin istediği gibi desek pek de yanlış olmaz. Bundan sonra kafasına göre İsrail sağı solu bombalayamayacak Suriye'de. Çünkü niye? ABD dedi ki Türklerle aranı iyi tutacaksın. Öyle yok ben anlamıyorum işte orayı burayı vururum ben buna gelemem. Türklerle orta yolu bulacaksın dedi ve görmüş olacağınız üzere İsrail tarafından gelen açıklamalar bu şekildeydi diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.